Les vagues de l'océan Méditerranée s'écrasaient avec fureur contre les falaises de la Costa Brava, comme si elles voulaient emporter avec elles le secret qui me rongeait l'âme. « Je ne peux pas t'épouser, Stéphanie » murmura-t-il d'une voix tremblante, ses yeux fuyant les miens, avant de disparaître dans la nuit espagnole, me laissant seule avec une alliance qui n'avait plus de sens. Et alors que le vent salé fouettait mon visage, je compris que ma vie venait de basculer dans un tourbillon de mensonges et de cœurs brisés. Je m'appelais Stéphanie Moreau, une Française expatriée en Espagne depuis 5 ans, installée à Barcelone où j'enseignais la littérature française à l'université. À 28 ans, j'avais cru trouver l'amour stable avec Javier, un vigneron catalan charismatique qui m'avait séduite par ses récits passionnés sur les vignes et le vin. Notre mariage était prévu dans une hacienda surplombant la mer, un rêve romantique que j'avais nourri avec naïveté. Mais la veille de la cérémonie, Javier avait fui, emportant avec lui non seulement mon cœur, mais aussi une partie de l'héritage familial des vignobles en Napa Valley, en Californie, que sa famille possédait depuis des générations. Le lendemain matin, le chaos régnait dans la maison familiale des Ruiz. La mère de Javier, Doña Elena, une femme imposante aux cheveux grisonnants et au regard d'acier, arpentait le salon en marmonnant des imprécations en catalan. « Ce garçon est une honte » s'exclama-t-elle, ses mains tremblant sur son chapelet. À ses côtés se tenait Carlos, le frère jumeau identique de Javier, même visage anguleux, mêmes yeux noirs profonds, même sourire en coin qui m'avait autrefois fait fondre. Mais Carlos était différent, plus réservé, plus introspectif, un artiste peintre qui vivait reclus dans les montagnes de la Sierra de Tramontana. « Stéphanie, ma chère » dit Doña Elena en s'approchant de moi, sa voix soudainement adoucie par une feinte compassion. « La famille ne peut pas supporter ce scandale. Les invités sont déjà arrivés, les contrats signés. Tu épouseras Carlos à la place de Javier. » Ces mots me frappèrent comme un coup de poignard. Épouser le jumeau ? C'était absurde, presque incestueux dans mon esprit tourmenté. Mais en Espagne, dans cette famille conservatrice où l'honneur primait surtout, refuser signifiait non seulement perdre Javier, mais aussi affronter une vendetta sociale qui pouvait ruiner ma carrière et ma vie ici. Carlos me regarda avec une tristesse infinie. « Je suis désolé, Stéphanie. Je n'ai jamais voulu cela. » Sa voix était plus douce que celle de son frère, teintée d'une mélancolie qui me toucha malgré moi. Nous nous connaissions à peine, il avait toujours été l'ombre de Javier, le jumeau discret qui préférait l'étoile au faîte. Pourtant, en cet instant, je sentis une connexion fugace, comme si son regard voyait au-delà de ma façade de futur marié éploré. La cérémonie se déroula dans un brouillard. L'église gothique de Barcelone, avec ses vitraux multicolores filtrant la lumière du soleil, semblait se moquer de mon désarroi. Je prononçai les vœux d'une voix mécanique, mes yeux fixés sur Carlos qui, lui aussi, paraissait prisonnier de ce destin imposé. Les invités murmuraient, spéculant sur la disparition de Javier. « Il est parti en Amérique, paraît-il » chuchota une cousine. « Pour les vignobles de Napa. » Après la réception, nous nous retirâmes dans la suite nuptiale de l'hacienda. Carlos s'assit sur le bord du lit, évitant mon regard. « Nous n'avons pas à consommer ce mariage, Stéphanie. C'est une farce. » Je hochai la tête, soulagée, mais une colère sourde montait en moi. Comment en étais-je arrivé là ? J'avais quitté Paris pour une vie d'aventure en Espagne, et voilà que je me retrouvais piégée dans un mariage de convenance avec un homme que je n'aimais pas. Les jours suivants furent un tourbillon de formalités. Doña Elena insista pour que nous partions en lune de miel à Majorque, chez Carlos, pour consolider notre union. Mais c'est là que je rencontrai Caroline. Elle était la voisine de Carlos, une Française comme moi, venue s'installer sur l'île après un divorce douloureux. À 30 ans, avec ses cheveux blonds cascadant sur ses épaules et ses yeux bleus pétillants d'intelligence, elle était sculptrice, travaillant la pierre avec une passion qui m'hypnotisa dès notre première rencontre. « Bienvenue dans ce paradis caché », dit-elle en nous serrant la main, son sourire illuminant la terrasse où nous prenions l'apéritif. Carlos la présenta comme une amie proche, mais je sentis immédiatement une étincelle. Nos regards se croisèrent, et pour la première fois depuis la fuite de Javier, je me sentis vivante. Caroline parlait avec un accent provençal chantant, racontant ses voyages en Italie et ses sculptures inspirées par Rodin. « L'art, c'est comme l'amour » murmura-t-elle plus tard, quand nous nous promenâmes seuls dans les oliveraies. «
Il faut le tailler avec soin pour révéler sa beauté cachée. Au fil des jours, alors que Carlos peignait dans son atelier, je passais de plus en plus de temps avec Caroline. Nous marchions sur les plages de sable fin, partageant des confidences. Elle me raconta son mariage raté avec un homme possessif, comment elle avait découvert sa véritable nature en tombant amoureuse d'une femme lors d'un atelier d'art à Paris. L'amour n'a pas de genre, Stéphanie. Il est fluide, comme la mer, ces mots résonnaient en moi, éveillant des sentiments que j'avais toujours refoulés. Une soir, sous un ciel étoilé, alors que Carlos dormait, Caroline et moi nous assîmes sur les rochers, les vagues léchant nos pieds. « Pourquoi as-tu épousé Carlos » demanda-t-elle doucement. Je lui racontai tout, la fuite de Ravière, le mariage forcé. Des larmes coulèrent sur mes joues. Elle posa sa main sur la mienne, et ce contact électrisa mon corps. « Tu mérites mieux que cela » chuchota-t-elle. Nos lèvres se frôlèrent dans un baiser timide, puis passionné, et le monde disparut autour de nous. Mais le bonheur fut de courte durée. Carlos découvrit notre liaison par accident, en nous surprenant lors d'une promenade. Son visage se décomposa, non pas de colère, mais de douleur profonde. « Je savais que cela arriverait », dit-il d'une voix brisée. Ravière m'avait prévenu. La révélation de Carlos me glaça le sang. Assis dans son atelier entouré de toiles inachevées représentant des paysages tourmentés, il me raconta la vérité sur son frère. Ravière n'avait pas fui par couardise, il avait été forcé par une dette de jeu accumulée en secret, menacé par des créanciers qui visaient les vignobles de Napa Valley. Il m'a demandé de prendre sa place, avoua Carlos, ses yeux emplis de larmes. Pour protéger la famille. Mais je n'ai pas pu refuser, par loyauté. Cette confession transforma tout. Carlos n'était pas un opportuniste, il était une victime, tout comme moi. Pourtant, mon cœur appartenait désormais à Caroline. « Je t'aime, Stéphanie » murmura-t-elle cette nuit-là, dans l'intimité de sa villa. Nos corps s'entrelacèrent avec une tendresse infinie, explorant des territoires de plaisir que je n'avais jamais imaginés avec Ravière. L'amour entre femmes était pour moi une découverte, un éveil sensuel et émotionnel qui effaçait les chaînes du passé. Cependant, le conflit intérieur me rongeait. Doña Elena, sentant que quelque chose clochait, nous invita à revenir à Barcelone. « Il est temps de penser à l'avenir, à des enfants » insista-t-elle lors d'un dîner tendu. Carlos, fidèle à son rôle, hocha la tête, mais ses yeux trahissaient son tourment. Caroline, de son côté, me pressait de quitter ce mariage factice. « Viens avec moi à Paris, recommençons tout. » Ces mots étaient tentants, mais la loyauté envers Carlos, ce jumeau sacrifié, me retenait. La tension culmina lors d'un voyage à Napa Valley. Doña Elena avait appris que Ravière se cachait là-bas, gérant les vignobles sous un faux nom. « Nous devons le ramener » déclara-t-elle. Carlos et moi prîmes l'avion pour la Californie, laissant Caroline derrière avec des promesses chuchotées. Les collines verdoyantes de Napa, avec leurs vignes alignées comme des soldats, contrastaient avec mon chaos intérieur. Nous retrouvâmes Ravière dans une cave à vin, amaigri et repentant. « Pardonne-moi, Stéphanie » implora-t-il, tombant à genoux. Son visage, identique à celui de Carlos, me rappela l'amour perdu. Mais en le voyant, je réalisai que mes sentiments pour lui n'étaient que des illusions. Carlos, silencieux, observait la scène avec une résignation poignante. Ce soir-là, dans notre hôtel surplombant la vallée, Ravière révéla un secret plus sombre. Il avait toujours su pour l'attirance de Carlos envers les hommes, et il avait fui en partie pour échapper à la pression familiale. « Tu es gai, Carlos » demandai-je doucement. Il hocha la tête, des larmes coulant. Oui, et Ravière le savait. Ce mariage était une couverture pour nous deux. Cette révélation libéra un poids immense. Nous n'étions pas des ennemis, mais des alliés dans un monde qui nous forçait à mentir. De retour en Espagne, je confrontai Doña Elena. « Votre famille est bâtie sur des mensonges » criai-je lors d'une confrontation explosive dans le salon familial. Elle pâlit, mais admit finalement sa part de responsabilité, ayant poussé Ravière au jeu pour financer les vignobles. Caroline, que j'avais appelée en renfort, se tint à mes côtés, sa main dans la mienne. « L'amour vrai ne se force pas » déclara-t-elle avec fermeté. Pourtant,
La trahison vint d'où je ne l'attendais pas. Ravière, jaloux de voir Carlos et moi nous rapprocher en amis, tenta de reconquérir mon cœur en inventant des mensonges sur Caroline. Il envoya des lettres anonymes accusant ma bien-aimée d'être une opportuniste, une femme instable qui avait ruiné son ex-mari. Caroline, blessée, me confronta. Crois-tu ces calomnies? Mon hésitation momentanée la brisa. Elle partit pour Paris sans un mot, me laissant dévastée. Je passai des nuits entières à errer sur les plages de Majorque, le cœur en miettes. Carlos devint mon confident, partageant ses propres luttes avec son orientation. Nous sommes tous prisonniers de nos secrets, dit-il un soir, en peignant un portrait de Caroline d'après mes descriptions. Son art captura son essence, la force, la vulnérabilité, la beauté. Déterminé à réparer mes erreurs, je pris l'avion pour Paris. La ville des Lumières m'accueillit avec une pluie fine, comme des larmes du ciel. Je trouvai Caroline dans son atelier du Marais, sculptant une statue représentant 2 femmes enlacées. « Je suis venue pour toi », dis-je, la voix tremblante. Elle leva les yeux, surprise, mais un sourire illumina son visage. Nous nous embrassâmes, effaçant les doutes dans un tourbillon d'émotions. Mais le destin n'en avait pas fini. Doña Elena, apprenant ma liaison, menaça de me ruiner professionnellement en Espagne. « Tu as sali notre nom », hurla-t-elle au téléphone. Carlos, pour la première fois, se rebella contre sa mère. « Assez de contrôle, Mama. Laisse-nous vivre. » Sa bravoure inspira Ravière à revenir et à affronter ses dettes, vendant une partie des vignobles pour se racheter. De retour à Barcelone, la famille Ruiz se réunit pour une confrontation finale. Doña Elena, affaiblie par les révélations, s'assit à la table ancestrale, entourée de photos jaunies de générations passées. « J'ai voulu protéger notre héritage », admit-elle, la voix cassée. Ravière, Carlos et moi l'écoutâmes, nos cœurs lourds de compassion. Caroline, que j'avais invitée, apporta une touche de lumière avec sa présence apaisante. « L'héritage n'est pas seulement les vignes », dit Caroline doucement. « C'est l'amour que l'on transmet. » Ces mots, imprégnés d'une sagesse provençale, touchèrent Doña Elena. Pour la première fois, elle pleura, regrettant ses manipulations. Ravière promit de rembourser ses dettes, Carlos annonça son intention de vivre ouvertement son homosexualité, et moi, je déclarai mon amour pour Caroline. Le haut trame se déroula lors d'une fête de vendange à Napa Valley, où nous nous rendîmes tous pour sceller la paix. Les vignes chargées de grappes pourpres ondulaient sous le soleil californien, symbole de renouveau. Ravière et Carlos, réconciliés, trinquèrent avec un vin millésimé. Doña Elena, transformée, bénit notre union non conventionnelle. « Que l'amour triomphe », murmura-t-elle. Mais au milieu de la joie, une ombre plana. Caroline reçut un appel de son ex-mari, qui, apprenant sa relation avec moi, menaça de révéler des secrets de son passé, une liaison passée qui avait causé son divorce. « Il veut me détruire », confia-t-elle, paniquée. Je la serrai dans mes bras, jurant de la protéger. Ensemble, nous affrontâmes cet homme à Paris, où il vivait. La rencontre fut tendue, mais notre unité le désarma. « Vous avez trouvé le vrai amour », admit-il finalement, renonçant à ses vengeances. Cette épreuve renforça notre lien. De retour en Espagne, Caroline et moi emménageâmes dans une petite maison à Majorque, entourée d'oliviers et de la mer. Carlos devint notre allié le plus proche, peignant des toiles célébrant l'amour libre. Ravière, libérée de ses chaînes, voyagea pour reconstruire sa vie. Pourtant, le passé ressurgit une dernière fois. Une lettre de Doña Elena arriva, révélant un secret familial. Les jumeaux n'étaient pas nés en Espagne, mais en France, d'une liaison interdite. Cela expliquait leur lien profond avec Napa, hérité d'un grand-père français. Cette découverte nous unit davantage, effaçant les frontières entre nations et cœurs. Notre vie devint un tableau vivant de romance. Les matins paresseux à siroter du café sur la terrasse, les après-midi à sculpter et écrire ensemble, les nuits emplies de passion. Caroline m'apprit à voir la beauté dans la vulnérabilité, et je lui offris la stabilité qu'elle avait toujours cherchée. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Un jour, lors d'une exposition d'art à Barcelone, Caroline fut approchée par une ancienne amante, une femme sophistiquée qui raviva des souvenirs. La jalousie me rongea, menant à une dispute explosive.
Tu doutes encore de moi, cria-t-elle. Je regrettai immédiatement, mais le mal était fait. Elle partit pour un atelier en Italie, me laissant seule avec mes démons. Carlos me consola, l'amour vrai résiste aux tempêtes. Inspiré, je la rejoignis en Toscane, où les collines dorées semblaient bénir notre réconciliation. Pardonne-moi, murmurai-je. Nos embrassades scellèrent un engagement plus profond. De retour, nous décidâmes d'officialiser notre union lors d'une cérémonie intime sur la plage. Doña Elena, Javier et Carlos étaient présents, témoins d'un amour authentique. Vous m'avez appris ce qu'est la vraie famille, dit Doña Elena, les yeux humides. Les années passèrent, teintées de joie et de défis. Caroline et moi adoptâmes un enfant, une petite fille que nous élevâmes dans l'amour et la tolérance. Carlos trouva un partenaire, et Javier se remaria avec une femme qui le comprenait. Pourtant, le destin réserva une dernière épreuve. Doña Elena tomba malade, un cancer qui la rongeait lentement. Nous nous réunîmes à son chevet dans l'hacienda, où les souvenirs affluaient. J'ai été aveugle, murmura-t-elle. Mais vous m'avez ouvert les yeux. Sa mort, paisible, nous unit dans le deuil, transformant la douleur en force. Caroline et moi voyageâmes à Napa Valley pour honorer sa mémoire, plantant un vignoble en son nom. Les grappes mûrissaient sous le soleil, symbole de résilience. Notre histoire est comme ce vin, dit Caroline. Amer au début, mais doux avec le temps. Aujourd'hui, à 40 ans, je regarde en arrière avec gratitude. Le mari fugueur avait ouvert la porte à un amour inattendu, profond et humain. Carlos et Javier, redevenus frères unis, gèrent les vignobles ensemble. Notre fille grandit, entourée d'une famille élargie qui transcende les normes. Cette histoire n'est pas seulement la mienne, c'est celle de tous ceux qui osent aimer au-delà des conventions. Dans les rues de Barcelone ou les vignes de Napa, l'amour triomphe, rappelant que la vie, avec ses trahisons et ses révélations, est un voyage vers l'authenticité.